a En la Cocina con Erika. Hola, buenas tardes. Yo soy Erika. En este día yo voy a cocinar sopita. Los ingredientes son media barra de mantequilla, un tercio de taza de cebolla, un cucharilla de ajo, un enlatado de salsa de tomate, 2 tazas de agua, un barra de queso, 3 cucharas de consomé, poco de sal, 16 onzas de pasta. Pon la olla en la estufa, medio llena de agua. Cuando el agua está hirviendo, echa la sopa en la olla. No hiervas más de 10 minutos. Pon la sopa aparte. En la olla derrite la mantequilla. Echa la cebolla y la ajo en la olla. Mezcla todos los ingredientes. Echa la enlatada de salsa de tomate en la olla. Échale agua en la olla. No tires la salsa de tomate. Echa 3 cucharadas de consomé y mezcla. Echa la sopa en la olla. Raya el queso. No te olvides apagar la estufa. Y luego pruébalo. Delicioso. Gracias por venir. ¡Adiós!